Nu le pa ngaichen kimna mun hi dalha dingin. Na jon tai tunin insung khat sem ding. Na vela lolhinna ding Pakai a kisong jingin, lolhinna jouse ama henga kim. Nu le pa ngaichen kimna mun hi dalha dingin. Na jon tai tunin insung khat sem ding. Na vela lolhinna ding Pakai a kisong jingin, lolhinna jouse ama henga kim. Ka lhau ve tunin na gol changin, Pathen vangboh chang jingin. Hamjang phatna nei lang, Pa ngailutna chang jingin. Na keng neina a Pathen in na umpi hen. Na kalsonna ding mun jong Pathen vangboh chang hen. Insung mite min ngai lheh jeng jongle, chunglang Pa thilgon ahi, lolhinna ama jenga, na keng neina a vangphatna nei jing. Ka lhau ve tunin na gol changin, Pathen vangboh chang jingin. Hamjang phatna nei lang, Pa ngailutna chang jingin. Na keng neina a Pathen in na umpi hen. Ka lhau ve tunin na gol changin, Pathen vangboh chang jingin. Hamjang phatna nei lang, Pa ngailutna chang jingin. Na keng neina a Pathen in na umpi hen. Chun nu oi sunga thisan le tuisih in nahung kisil, nahung peng e, sitlei tolchon dingin. Tunin chungmangpa vangboh le puihoina jalin, keng nei thei dingin kho nahung lhung tai. Kahin lhau ve, jingsung houbung mite, Hamjang phalang Pathen vangboh changin, na vaikun le na vailhun Hamjang pha, kap lou jenin pahbang ahung pah ding. Na keng neina a Hamjang pha nunglam ngailou jeng, houbung mite majon dia mo pha, minu pha hidin kahin lhave. Pathen henga kahin taopeh uve. Kahin lhave, jingsung houbung mite. Hamjang phalang Pathen vangboh changin, navaikun le navalhun Hamjang pha, kaplou jenin pahbang ahung pah ding. Bible thuhil a Sarah bangin nei puja bolin, Rachel banga laigil gan Hamjang pha, naloi le golte, jingsung mite in kahin lhave. Gasu inlang Pathen vop jing jingin, kahin lhave, jingsung houbung mite. Hamjang phalang Pathen vangboh changin, navaikun le navalhun Hamjang pha, kaplou jenin pahbang ahung pah ding. Navaikun le navalhun Hamjang pha, kaplou jenin pahbang ahung pah ding. Kipatna an nei tau tin, phat hi 10 le akim kiti ahi jeh in ahung kitoh chet in, ipi le kipatna isem na diuvin, eiho idam uva Pathen, chungnung pen Pakai, kul sunga lut a, hatchungnung limdam noiya kisel chun, eipanpia, eiho idam, ka Pathen, ka kingaina nahi, ati thei, ati thei simnau, Pathen phattheiboh tauhen. Hatchungnung limdam noiya kisel a, ka Pathen, ka kingaina iti thei jeh uva, tunia kin ho tong thei dia imatah jeh in Pathen thangvah u hite. Program ana chalpai tau hitin, vahchoi lam hi hung masapen ding ahin. Vahchoi la sa ding Gollhang Henjakhup le Gollhang Lalgoumang duet ana kiging dingin tepna kahin nei jin. Aban le phat patna tau hi program hi choi soh kei ahi jeh in, aboncha kei in phon dan kating, Upa Haopu Chongloi, aman phat patna taona ana man dingin hetsah le tepna kahin nei in tun, Gollhang Henjakhup le Gollhang Lalgoumang vahchoi la sa dingin kahin kou tai. ding, amen. Loupina chu imu ding, van gam ilhun ding ule, iti kipa kanom a um ta hen. Jesu imu ding le, kanchonna sa kaule ding. Hello. Kipa umin gollhang Ukhup toh gollhang Mangboi. La ngei tai sa, bijun mani chon kipa thu seivin. Program hi tampi kiprint ahin. Ichan soh diu ginchat ahi jeh a chu atamjo kiphong ji lou ding kana ti ahin. Hijongle achang lou um khah jongle hitin pan uvite. Chanu Nengneiching, Boiching, Chongloi, Danthenga, Kingneina dia lhahdohna le vangthum pehna Kimgo, Kimthempu, Pastor Mangkholen Misao, Pastor Jilphai Gampi, Vaihom, Conduct, Pa Seinlen, Boilen Chongloi. Keima khaita, Niko, 14th April 2026, aphat 10 le akim, Chomalam, Zangnoi Christian Church. Tichun tin, vahchoi le hung ngai tauvin, phat phatna, taona imanpi diu, upa Hopu hung in tin, ama hung kichai chai le, lemna thusei hi, Janglensang Chongloi, mi upa ahin, nina chun Pu Thenmang kikoi in, hijongle amani hin, phat an lu khom an di hin, amani hin hicha chu ihet diuva, akichai lou le eisei cheh tauvin te. Maicham lui doh phat hung ding, Nu Nengzarei, anu le hung in tin, chutah le seiphatna le mintheng pehdohna, Houbung Secretary, ichan phat hi ana phongdoh utin, tun phat ipatna diuvin, upa Hopu khenkouvin, aban le lemna thusei teni nang kilah dingin tepna jong kanei tan ahi. Pa hin na tao tin. Eina ei jing jing uva hin ding hat chun ka pau thei Pathen. Tunin khu hin. Gal le tol muntin boina hahsatna tampi um jongle. Chilai khojol sunga houbung mite le. Tuni thina dinga ngailut tah a sah tah a kikou sopi u le nao kinga kang a sah a lhanga. Hung kikhom khom tia hilai houbung mina Pakai. Kin theng khat nangma min jal a subul ding le sumolso nikho phat le nikho dam le na nei musah jal uvin hin lim hat chun Pau thei Pathen na koma kipa thu seiyin nangma kan thangvah e. Ka Pa thei Pathen, tuni nikho a kimanchah diu. Kin gon phel ka neinau hin, keiho thahatna achai le gei sang hathei kahi pouvin, Pakai, nangma makaina le panpina kachan thei diuvin na koma ka taovin ahi. Kin thempupa a pat in, mi jouse ahung kikhom sopi u le nao jouse ka bonchauvin, leiset boina chi chom chom le hahsatna chom chom in eilhun khum louva, ka kin gon ho kitup keicha, chai molso a um a, ka toh molso mauvin. Keiho jouse hi na lungsetna lhagao in nei vop uvin lang, achaina nei musah uvin tia, na khut a hung kikhum uva, chuna chu phatthei ngai a, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa min a kahung tao ahi. Amen. Amasa in hung kikhom mipi jouse ka dingin salam kahin bol e. Tuni kani chunga hon thei a ka um jin Pathen ka thangvah in. Kei kahin, ka min Janglinsang Chongloi ahin, insunga mi neo pen kahi ma uva, mi upa hina jal in kani nu le lak sei ding kahin kalson in. Ima seithei kahepon, lhinglel jouse ka pan sei tante, hichan chun na tang te, ka kipah e. Kipa umin, amasapen tah Pathen lungsetna jal a, ka naonu Nengneichin, Veikhoning Nengneichin, Pathen in neo a pat a ahin puihoi a, tua hitabanga kingneina intheng mang thei dinga Pathen in ahin puihoi a, chuban joma jong hiche kin a hung lha dinga haosa, chule houbung lamkai, chule keng le kang a, aloi agol, chuteng le anu apa, api le apu cheng. Hitabang ka naonu kin a hung lha ho jouse, na chung uva kipa thu kahin seiyin, ling kahin dem uvin ahi. Anina in tua ka naopa ti ding tin ama chungchang thu chu. Ani Nengneichin toh ama kikah a chu umdoh chu neo khat kasei le. Kei u hi Pu Ni sun chu kahi in, Pu Len cha chu kei kahi ta. Pu Neo cha chu, Pu Neo chun pasal gup anei. Gup lah a chu alen pen pa sun chu hung hi ahi, tua hung pa chu. Achuti le, amaho, Pu Neo cha a dinga chu ama hi mi upa ahi, ama dinga hi kei a upa kahi kit e, ti chu, kicheh thei dinga chu. Ama chanchin chu kasei u ahi. Ama chunga hi, u ichonnau, kite ichonnau dungjui chu hile, mi upa hin, anaote chanu ho jouse, ajineina ho jouse hi, anaote jinei jouse hi, aman man le mol ho jouse ana khumpi jeh a, chuteng le achau alen pen chu ama in a hung ji tina ahi, eiho chonna dol a chu. Tua Nengneichin jong hi tua ka naopa in mun a chu kilhadoh ding dol chu hijeh ahi. Ahinla ama hi galjam ahita. Kangpokpi a um in, ani toh hin ama hi khosa hon a. Tua hi ama, anu jong, api jong um talou, anu jong kisuto thei talou, anu talou. Tua achangseh a hi ani in avetsui a, Kangpokpi a hi um ahi ti chu. Nengneichin kingahna khat ahi jeh a chu. Themkhat kasei cheh jong hin tin, kipa um lheh jengin naonu Nengneichin insunga hi, ama hi, ama hin dan neo khat chu la kisei jen lang le, insung pasal gup ho lah a chu ali channa Helngam cha ahi, ama hi. Ama Helngam in numei li anei in, pasal khat anei in, numei li lah a chu Nengneichin hi atahpen ahi, anaote ni ni ajinei ta, khat aum in, chuchu amaho insung umdoh chu kasei hi, aupa pasal khat aum in ahi. Ama hi, amaonu hi, insunga dinga hi, umdan chu kavet kaho insunga umdan hi, ama hi neo thim jep nungah behseh lou hi a pat na hi Christa pengthahna hi ahin. Anom tah in ahung pengthah a kipat hin lhagao lam a hi lip thei in min khu hi ahin mang peh in, khadah hi ahung peh in, ahung khangtou peh in, ahung nungah, ahung let jou nung sang hin Bible ahin sim in, BBBC ti college a khu, Lamka a khu, hiche a khu Bible ahin sim ahi ti chu, iga het chet diu a khang chu jong chu tua ahi. Tin, ama hin insung mite hi Pathen lam a hin eisuhal jing khet jing uvin, ama jal in kihou jing. Hahsatna ijat tampi tah kanei ji vang uvin, ama jal hin kihou kahung kithah kit kit ji uvin. Hiche ho hi kavet ma le insung dinga hi hou thom tah kasah tah u, insung dinga kasah tah u chanu khat ahi ti chu, ga sei ahi. Hiche chu ama chanchin neo neo aloi agol ding jong, itobang dinmun a hin tu ham, itobang a hung kimangcha ham ti chu aloi agol tampi tah in, jou teng ama hin sei tan tin. Hichu insung dinga chanchin loi hung khat dan chu alhangpi a kaga sei tan tin, ban lang sei chu aloi agol ho phat ni ho hin sei tan inte. Ahin, khat kaga sei be nom kit chu, kanaonu tuna alhahdoh ding nu hi, kipa um tah khat, totna tobang in kisei le, golden kitam kati le, kipa um tah khat in, moulam te dingin, tute hung kisei tou uvin. Kakipah lheh jeng uvin, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Ahin, kaga sei be nom chu, hiti tobanga chanu lhahna a hi kipa thu kisei vang hin, kipana chamkim chu keihon kahin lhahdoh chu ahile, athina geiya dinga nangho koma kahin pehdoh pau hi, lolhing tah nahin soh teng ule insung mite kakipana u chamkim inte, ti pa in kahin hesah nom uve. Hijeh chun hitobang lolhing lou jong tampi tah um thei e. Aum ji e, hijeh chun eiho kah lah a dinga, lolhing tah a keihon ahin kichai teng le insung miten nangho koma vuina kin kahung nei theina diu geiya neitu te peh diu pa hi kakipana u chamkim ding ahi ti chu, kaga sei tante. Chu chomcha a insung thu, lou teng nao te ho phat nei uva le, kin nei le, sei jing la lou sei intin, ken ga sei thei ding a lou, dam tah kahin seina. Kasei thei lou ma le, mipi le Pathen eingaidam intin, kasei kha kachom ding ma le, Pathen phatthei eiboh peh tahen, chan chu tante. Ina sei lah ma bang uvin tun maicham luidoh phat jong le phat ipe tauve. Amasapen in tabang phat pha eimasah phat Chuteng le, chanu Boichin, tuni a, kin theng amanna a, kin le kang a, u le nao, sopi u le nao te, kin le khopi sunga mi nao jong le ahung hao a jouse ngailutna jal, ngailutna jal a hung hao a jouse chung cheh a kipa thu kahin phong e. Kin le tuni a hi chanu Boichin, nu le pa, nu le Pathen, nu le a, ahung kimanchahna, Pathen phatthei abohna, Pathen phattheiboh achanna, bana, amajam langa jong, Pathen phattheiboh achan jom jing theina dinga tuni a, keiman vangthupi dinga, anu le keiman chi maicham hi kahin luidoh e. Kale thilsa hi, luidoh pai ko in katin. Chanu Boichin Pathen phatthei chan theina dinga maicham kahin luidoh ahi, pi khat la. Kipa umin, tun, aban a chal kit in, anu le na kona maicham thupi tah ahin, eibolpeh tah jeh ma chun kipa thu seiyuvin. Tuni tin machang leu tin, seiphatna le mintheng pehdohna hi houbung secretary in ahin lah ding ahin. Chuteng le kin thempu tuni a kin theng eitohpeh diu Pastor Mangkholen Misao, Jilphai Gambi KCC Manipur Synod in phat ahin kilah ding ahi jeh in, tun secretary pa phat kapen, chuteng le minister pan phat ahin kilah ta dingin tepna kanei e. Chanu ding hiche insung mite ahin, chuteng le aloipa insung mite ahin, kihoutohna bana. Laikho jousea cheng haosa, chuteng le houbung lamkai chan in hetpeh bana mitin a. Hiche houbung in mintheng pehdohna hi nei ding ahi jeh in, ken athu umlou hin simdoh kating, athu kasim chai teng le Pastor pa pehdohna hin nei kate. Langloi Christian Church, Kangpokpi District, Manipur, seiphatna lekha. Nungah Ningleiching, alias Boiching Chongloi, toh chu, Pu Henngam Chongloi hi Langloi Christian Church, Kangpokpi ahi. Ahung lhung ding ni 13, April 2026 nikho a, Houdam thenga kingin na dinga ding, houbung lamkai chan in achung thu kona kinei in, akhangdon phat sunga khangthahte lah a hihen, houbung loikhomna sung hijongle, lejung thei tah le simthei umtah ahi toh lhonin, Houdam thenga kingin na dinga hin, ahi mona ding nomna mi pacha atin ahi. Hijeh chun hiche seiphatna lekha hi Organization Director hi pehdohna kahin nei e. Ama chanchin chomcha, min Ningleiching Chongloi, apa min Henngam Chongloi, anu min Lamleiching Chongloi, apen kum nikho 14, alha 9, 1994, atuilut ni, nikho 6, alha 4, kum 2012, atuilut sa Pastor Hen. Seiminlen Chongloi, Chairman Langloi Christian Church, Ramsey Housing, Secretary Langloi Christian Church. Chan chu a ni tin, tun Pastor pa hiche mintheng hi isan tin, aman Pakai mina chun pangthum pe le ini tin, ama tin na kanei e. Pathen lungsetna ichang uvin, insung mite hi adin, molam te jong hi, houbung mi hi, huaisin dinga aloi gol hi, hitobang nikho kin loupi, kin theng, imu thei uva, hatah a kin te ho ibol theina diuva, Pathen henga ina taona u, ina thumna u Pathen in asang in, tuni nikho hi igamsung uva boina jat chom chom jongle Pathen thilgon jal in tuni nikho hin Boichin hi a insung mi hi angailu a, mun chom chom sah le lhang, jit le vei a kona ihung kalson thei uva, tuni nikho hi kin te ho ibol thei jeh uvin, hitobang phat pha phat hoi eipe uva, phat chungnung Pathen thangvahna peu hite. Tuni kin a hung kalson atin, insung mite, Boichin insung mite hi, chule molam te hi, houbung lamkai ho hi, chule hilai Jangloi khoa haosapu hi, tohkhompi lhang sunga haosa ho henlang, Kiloikhomna chom chom a, mopohna neiya lamkai ho hihen lang. Chule, tuni nikho a, ahung kalsong jouse u, amasapen pen in nachung cheh uva kipa thu jong kahin sei in, chule, kin thempu hina jong nabonchauvin kahin lem uve. Seiding, bol ding tamtah um behseh poi. Ajeh chu, Boichin in, ji nei ding ahin gel a pat na hi, taona toh thua hi, aji ding ahi ahin thum ahi e. Pathen in angaichat, adeichat, ahin pe toh kilhon a, tuni nikho hi ama jong ajouvin asei ta. Theology sim, Bible sim khat ahi. Hijeh in thu tamtah hi kasei lou ding ahi. Tuni nikho hin veleu hen. Mihem hinkho hin jinei kiti jong hi mihem in abon tei dinga um ahin, Pathen thilgon dungjui chun ji ma nei umin, aphatcha nei umin, avai gei jama nei um jongle, Boichin hi aphalna tah khat chu, ajinei phat hi kitoh chet in ajinei in, ma jong ma behseh lou, gei jong gei behseh lou, kitoh chet na nei hi achihna khat in kagel in. Ajeh chu, Jilphai Gambih Pastor kahung hi hi July 2025 ahi. Kei a dinga jong Pastor kahi le ahung masapen ahi. Kahung lutna pat hin Gambih sunga hin nungah ijat um jongle Boichin hi kin kahet loi khat chu ahi. Ami hi na itobang ham, itobang ham ti chu kei sanga chu nahet diu ahin, hijongle lha nga lha gup lha sagi sunga Gambih sunga mopohna hung kilah hin, hilai khosung ihung jongle ama hi phaltah hin ijen jin, chule Gambih in program kineina jouse a hin aphalna khat chu program jouse a hi pang thei ahi. Apanna hin mo a um hilouva, panmun nei hijongle, lasa a lamkai ham, ham khat na chu phaltah chu kimangcha thei ahi. Hiche jeh hin kagel na hile, nungah hina a jinei ding chu akidei lheh vangin, Gambih a mopo khat hina dolin, itna le homthona khat hi kanei jin. Ipi jongle, alou theilouva, hitobang nikho hi hung lhung ahi jeh hin, Pathen in ama dinga lampi pha agonin kagelin, ajeh chun Boichin ji anei dei tai kiti chun ajeh pha jouse chu Gambih a nungah gollhang khat lang pate nute ho hijongle, homthona thu chu hatah chu kisei ahi. Hilang chu hin ha sei ta, da tan kating. Hijeh hin ama hi kei hilai kahung jongle, kathil ho khu ahilou lou a, koina ding lou lou a, hita khu koi jongle, kitup chet chet na hina, itaina koipeh ji. Hijeh a hi, kei jong chun akah le, kavet ji a, ipi tinam tia hi, kabol thu ji na, kitup chet chet na hina koipeh ji. Hiche hi kakipana tah khat chu ahi. Hijeh chun aji ding pa hen lang, akhu, alhunna ding khu hen lang, insung mi hen lang, houbung ho hijongle, mi vangpha ahi ve ti pa jong hi kaseidoh nom in ahi. Hiche chu hintin, tunia hin atia Bible chang isimdoh diuva kahin deilhen chu First Peter bung 3 chang 3 chang 4. Peter bung 3 chang 3 chang 4 hiche hin simdoh kate. Sampheh hoi le sana, hi-o, leiset, ponsil, nihchen hoija, polam thila kijem louvin, Pathen angsunga manlu tah, chul theilou, lhagaova nunnem le lungnem, lungthim gila mihem giltah joh chun kivon in, ahilouleh kijem un, ti hi Peter lekhabua imu uvin. Hilai hin isei nom pen tah u chu, chang 3 a hin asei hi, leiset mihem hinkhoa, mihem mitmu a, mihem mitvetna, lunglhai tah, melput, hinkho man, nun le khan, tina tobang in aumin. Hitobang ho jouse chu, tahsa mihem hina chun, mihem chun kidei lheh jongle, phat khat le kichai theina ahi. Hiche ho sanga thupi jo, leiset hinkho dangpet hihen lang, thi nung ding hijongle, mihem hinkhoa thil poimo, mihem in angaichat, adeh a, numei ho, nungah ho dinga sana dangka, sum le pai sanga manlu jo chu ipi ham tile, chang 4 a kisei chu, hilai hin, Pathen angsunga, na ti chu, Pathen angsunga manlu tah ati hi, chul theilou ati chu na. Chul theilou kiti hi, idam pet a jong chul theilou, ithi nung teng jongle chul theilou ahi na. Chule lhagaova nunnem le lungnem tah ati chu. Lungthim gil ji, mihem giltah joh chun kijem un ati chu. English pao chun isei a ahile inner beauty ati na. Ahilouleh akiselguh hoina. Ahilouleh mihem a dinga chu angaicha qualities iti diu ham. Ahilouleh characteristics na. Ti ho chu ahi. Pasal ho hi, kei jong kahi, pasal jouse kihi. 100 lah a mi 90 hin, ji ding ahung kihol teng ahile, tua Bible chang a, First Peter bung 3 chang 4 a kisei pa sanga hi, chang 3 a kisei pa hi, kigel khoh joh chu. Hiche jeh hin mi tamtah hi, ji neina hin a fail tamtah kium ahi chu. Ahinla, gollhang hinkhoa, nungah ahin vetna ji ding ahin hol teng ahile, chang 3 sanga chang 4 a pansa nungah hol ho hi, ahinkho uva hin mipa lolhing hite hite ti katahsan e. Hiche jeh hin tuni nikho hin, adeh in, ingailut tau, ihomtho tau, chanu, naonu, loinu, Boichin hi, phat chomkhat hijongle, kahin het nikho a pat na tuni chan geiya hin, kaven ahile, amihina ho hi, koiman alahpeh theilou, hina nei le, nunnemna neijin, khotona neijin, chamna neijin, mi toh kitoh ding, chamdel a um ding adeijin, chujeng seh hilouva, houbung sunga jong, houbung min asim thei tah, ahomtho tah, mi khat chu ahi. Hiche jeh hin, Boichin hi, mi mantam tah ahi ti pa jong chu, tuni nikho hin, gamgi pastor ahilouleh kin thempu hina a hin, kalunga kagel khat kahin phondoh ahi. Tuni nikho hin ivetna hile, jinei atamjo hi mi, kei, pate ho, pute ho tamtah i um uvin. Jinei kiti teng ahile, keiho sanga hi nangho hin nahet diu ahi. Ahilouleh ipi jeh a hi insung hi kitoh mo, atamjo insung boina ho hi vetna hile, Teh toh mou kitoh lou ji chu na. Chi hi. Hiche jeh hin, koi hi aphachom jong umpon, koi hi aphamo jong umpon, aphachom jong kiumpoi. Inchen chu sem teng le, insung nom hina ding, insunga chamna umna dinga chu, insung mi jouse hin mopohna kinei cheh ahi. Mi khat seh seh chun phatna hol jing te hen lang, hol jing te hen lang, adang chun phatna himhim chu kigel hih le, aphapa, aphanu jong chu man thei lou ding chu na. Hiche jeh hin tuni nikho hin adeh in, Boiching kavailhahna nom chu, nanunga hinkho hi naman sunga hin, mi seiphat, mi seiphat, vetton thei, jildoh thei hinkho ijat mang jong le chun, hiche nahinkho manpha hi najineina a hi napohdoh jou lou ahile, chuchu hithei lou ding ahi. Nungah hinkhoa min iseiphat sanga, jinei nunga min iseiphatna kiti hi Pathen deitah ahi ti pa hi, Pathen lunglam tah ahi ti pa hi kathumopna nom ahi. Hiche jeh hin tuni nikho hin adeh in, ken jong ami hina kahe in, sonlalna jong kanei poi. Hoilai mun hijongle, ajinei a hin, houbung lang hihen lang, khosung hen lang, insung hijongle, kiphal tah hi, minu hina hi amopohna ho jouse hi phal tah a boldoh dingin tahsanna kanei in ahi. Hiche jeh chun thu tam sei talouvin, Pathen thu a chomcha tilkhouna inei u chu, hichan chu hintin, adeh in Boiching hi aum talou, Pi Veikhonei ama dinga atu angailut tah, ahomtho tah ahi. Tuni nikho hin api um hen lang hile, eiho jouse sanga hi kipah lheh ding ahin, tuni tahsan ilah uva um thei ta hijongle, alhagao hi kipah inte, lungmong inte, ti pa jong hi kalunga kagel khat chu ahin, hijeh chun tuni ahin, adeh in, Boiching hin Bible thu a ipansatna uva chomcha tilkhouna inei u chu, tua chun kilhon in, nang jong tuni nikho a hi insung mi, houbung mi in vailhahna akinei toh kilhon in, najineina hin nalhunna ding, insunga hi, insung mi ngailut tah, mou, ahilouleh ji, unu, naonu, tunu, nahina thei dingin, nang jong nalunggil in, kigel in lang, najipa dinga jong, jipha nahi a, chule najipa dinga jong, lungkham ni hen lang, lunggim ni hen lang, itobang nikho hijongle, alunggel hethem pen nahi a, chule, iham tia chu, najineina a chu, insunga chu, itobang nalunggel lou lam tah a, ahung um kha tah jongle, thilpha hi najo dingin jong katem nom in ahi. Thohhat tah minu nahi a, chule itobang min nachunga thilse bol hen lang gel jongle, Pathen thahatna hi naman a, mi ngaidam jou minu nahi thei a, chule minu hina angaicha, jindot hen lang, janhei tah a hinkho man ding hijongle, nakihambol a, tom ngai tah hi, namopohna ho hi, natohdoh jou a, naboldoh jou theina dingin jong, temna kahin nei kit in. Chule, najineina hin, Pathen in phattheina boh intin, chanu, chapa, pha pha napen tin, sum le se, sana dangka jong nangaichat chan in, Pathen loupina dingin aman nangaichat chan in napen tin, na insunga jong, nang nahi, najineina ding na insung jenga jong, nang jal a damtheina um thei a, phattheina um theina dingin jong, tuni nikho hin kavailhahna nom in, Chule mi luhina a, na natohna jousea, muchi chi bol hen lang, ahilouleh, chang le lim hen lang, ijakai hijongle, mi luhina, na khutna, natohna jousea jong, Pathen in phatthei naboh hen. Chukit jongle, na jineina, na chilhah ten jong, Pathen hetna, Pathen tahsanna dihtah nei u hen lang, mihem in ingaichat lou, chihna hi hen lang, themna hi hen lang, pilna hi hen lang, phatna hi hen lang, chule kitahna le damtheina jong hi Pathen in nahin pe tei hen ti pa chu ahin, achaina in nang jong nateh dinga monpi umtah mounu, mou nahi theina dingin jong kavailhah nom in, chule naji le a insung mite a dinga jong lungmonpi nahi a, chule tahsan thei tah, lungkingapna thei, aboinau, ahahsatna jouseu suhlham thei ding minu nahi theina dingin jong katem kit in, chule achaina hin, mihem in kihe jou jai pon nangaichat hi, tuni nikho in kin thempu keima hijongle, nangaichat jouse kin kahe chamkim poi, hijongle nalunga nagel a, tuni nikho hin ka insung kadalhah ding ahitai. Christian insung kahin semna hi, kaji hin, kateh hin, kasopi, ka u, kanao jouse a dinga minu pha kahina te dinga hi, nahina te dinga hi, nakigelna hi, nalunga nagel jouse hi Pathen in jong ahesoh in, amusoh in, chamkim selin Pathen in phatthei naboh hen ti chu tuni nikho hi adeh din Pathen angsung ahin, chule insung mite angsung ahin, moulangte angsung ahin, ahung kikhom jouse masanga hin, keima, Pastor Mangkholen Misao, Pastor Jilphai Gambih in vailhahna kahin nei nahi nahi. Hijeh chun nachena hin vangphan lang, hamphan lang, Pathen in naumpi hen ti chu achaina a kahin sei ahin, tuin taona la ngah lut lou hitin, kachanga katao sangin, ibonchauvin, ichanu, itunu, isopinu, adam thei a, aphat thei a, alolhin thei teina dingin, ibonchauvin taopi dingin, igo cheh u hitin, insunga minu maicham anchim jong geldoh u hitin, taopi u hitin, cheu teng chule, hiche lekha ho, recommendation seiphat le na lekha ho hi keiman hin pedoh kating, cheu teng chule kakin achaina chu hintin, ibonchauva itao ding, mipi hetthei a tao chaina le maicham handohna chu keiman kahin nei ding ahin, tuin Boichin hung in lang, hilai hung tilson lang. Taona lut diu ahijeh in, koi tabang maicham anun, ani, anu le le an sem ban jong ahi, maicham sempi dinga kigo um le, lan kakoi jin maicham, itao kah uve hin koi te ti chu kahin phon ahi. Kasei ma bangin, mipi ibonchauvin tao u hitin, tao chaina chu keiman kahin nei ding te. Tun eima hitheina cheh a taona nei u hite. Van le leiset hin sema, keiho jouse sanga ahinkho chunga hi thilpha alhunna, mi lulol hi ahina thei dinga hi, ahoi apha, hechamkim, pethei ka Pathen nangma na um jeh hin, kipa thu seiyin, na min loupi ka thangvah in ahi. Tuni nikho hin ka Pathen, hitobang nungah hinkho a dinga, hinkho thupi tah a numei jouse atup pen hitobang, houbung het, haosa het, insung mi dei dungjui chule nangma dei dungjui a jinei hinkho nei ding ti hi mi jousen atup ahi. Amu jou lou atam in. Hijeh hin ka sopinu, ka naonu, ka chanu pen Boichin in, taona toh thoa, tong ngai tah gunchu tah a, hitobang kin nei ding ahin gon na hin, ka Pathen, asuboi thei, ijat ana um jongle, hiche ho jouse chu nangma in nasutang in, tuni nikho a hi atup thupi pen tah amu tah jeh hin, ama jong kipan tin, lunghei hente ti hi ka tahsan in ahi. Hiche jeh, hiche nangma lungheina hi jeh hin, nangma nahinkho lhung kei jeh hin, nangma nachina, nungah hinkho man sunga thilpha aboldoh ho jouse sanga, ajat ajat na tamjo ahi, ajinei hinkho, minu hinkho aman sunga hi, aji chung henlang, ate chung henlang, insung mi henlang, houbung henlang, khosunga dinga hi thilpha tamtah hi aboldoh thei a. Ama jong minu lolhing tah, mi tamtah dinga kihilna thei, vetton tah, minu ahung hi theina dingin jong ka taopeh in ahi. Ajineina jong ka Pathen, nangma keihon kahet lou, kamu phah lou uva, aman angaichat jouse jong nangman chamkim tah in aphat anikho dungjuiyin nangman phuhing tah in chamkim tah in phatthei boh dingin jong ka taopeh in ahi. Tuni nikho hin adeh in ka kipah soh kei uvin, ka lunghei soh kei uvin. Hitoh kilhonna ka Pathen, insunga minu in Boichin dinga, amalam hinkhoa, adam thei a, aphat thei a, alolhinna thei dinga, kipana maicham ana to hi. Hiche toh kilhon in, keihon jong ato thei thei in kahin to uve. Sum le pai hi, nangma in phattheina boh a, Boichin a dinga, phattheina lungset maicham ahi theina dingin jong, nangma chu thengin lang phatthei boh dingin jong ka taopeh in ahi. Tuni nikhoa, phat chomcha hijongle, ka kimanchahna sung uva, mihem kahi, kei jong, hinlana lhahsamna nei kahi, ka seikhel, ka sei uva, ka bolkhel aum jongle, lungset tah in ka Pathen, nangman nei ngaidam in lang, ka bolkhah ho, ka seikhah ho chu, na lung ahi a, pha nasah le, keiho gel sanga hoijo le phajo in, ka taonu nei sanpeh uvin tin, hatchungnung pen, ka Pakai Jesu Christa mina ka tao ahi. Amen. Amen. Tuin, Hiche seiphatna lekha hi ahung, moulam te langa kona ana thei, houbung lamkai ham, ahilouleh ana thei penpen in, ahung lahpeh diuvin temna kahin nei. Houbung teni chu ahung kikhutsan tan, tuin Boichin dinga angailut tah apa hung don tin, Boichin dinga jong atehpi hung in tin, kikhutsanna khat kanei ding chu, insung mite dei dungjuia chu kan bol u ahin, ana hethem uvin lang. Tun Boichin pa in asei nom um jongle hin sei intin, chuteng chule achanu Boichin hi atehpi ding, atehpi ding nu koma hi pedohna anei ding, chuteng chule atehpi pui intin touna tousahna chu phatcheina hung hi dei tei. Pathen in gou eipeh, ka thisan a peng, chanu Nenmeichin, apen a pat a tuni chan geiya kahin sin. Tuni nikhon Pathen phattheiboh chang pumin, Pathen angsun le mipi angsunga cha le nao a na kisim ding uvin pehdohna kahin nei tai. Phat iman na sung a chun, isei khel u, ibol khel u jongle, Pathen in eingaidam in lang, eingaidam in tin, mipi hon jong eingaidam in lang, phat cheng in, KCK te hon na, vahchoina sa dingin kou taute, keima phat chu chan chu tante. phat program sao in ting le, vel vel a hung dom, hung din doh kit sang chom lam lam an bol ji ting. Tu hin tonsung KCK ho thalen in kipa thu a lua thilpeh na kanei uve. Golnu Boichin hi hung nunga, kipana KCK hung nunga konin, kon tho tan thil tan hung pang jing in ting le, ama jal in tonsung KCK ho gim tah in lua kipa thu nom thal tan in na koi jing uvin, ama jal in mi nu, mi ma lam na kipha ham ham dan in tu men tunia hi ama nei dalha diu a le, tonsung KCK ho in thohaona lua in na nasatah kanei uvin hijongle, ama in nei dalha diu ta jeh in kipana jal uva thil neo khat kape nom hi. Ama hi lamkai mo ko na lam kum tampi ahin le, 2016 a kona tuni chan a hi KCK, tonsung KCK mopohna hin la jing e ti chu kan sei doh in tin, aban in Gambih KCK langa hung pai pai kit in tin, ama hi Gambih sung jong ja pastor pan sei in khosung hi le Gambih sung hi le ama hi nasatah a pan la a, sim thei tah khat ana hi hin Gambih sung in jong ama hi nasatah in Gambih KCK hi eina sudih uvin, eina sutho ji uvin. Tin la ama jong hin term khat ti chu 2023 a kona nikum 2025 ti chu Gambih KCK mopohna ana la e ti chu phondohna le kipana jal a, Gambih min hin, Gambih, Jilphai Gambih KCK min hin, tonsung Jangvei KCK min a kipa thilpeh kan pe bou chu, avel hung din doh sang kan bol tante.